Ti memory jut kong lo pa. Kali pe, met break lang liap di ni the. हम गए। Arni keso ta. Cho, oding hak le arni keso ta. Selet le ong lo, keselet ong lo. Ni grab thur lo pusi. Hello everyone, welcome to my another video. Pini abangke hedi, netum ahem hedi, chili kephu lo, netum sok chili kephu lo. Non Saturday ni ke-eji aphan he, isi sok ke-eji aphan chili kephu dam kedam lo. Arni keso so ta ali, ate bi ta avelo, ata poke sose la nerlo hedi, 12 o'clock lo arni sopik. Sining anta he, inghun anta ave, arni keso pini thu ke. Arni sopik kam keklemji ta koson ne matha detlo. Adap ko itip phudam-etlo, anke anerlo itip lo labangke. Sandal ma mide leke heno sin ke. Ye ta hedi lo ke hap nangpo ke. Bang keplang son tum son. Ne kai ke hedi hat he pin lang, dong di pin lang, son lo na ne li ke. Ningkan nang hedi hat nanglo, sok e, sok e rot, sok alu. Cho. Ne bi buti. Tho ba bi le bi. Dole. Ne ka bi do di bi. Do na. Abi te mu focus na pa wan tu de ne, pi ne matha ne focus do la ke na tu. ये गड़बड़ है बाबा। Choi riding cheponlo labangke arni keso hedi. Choi riding cheponlo. Ibang ik detna pu aphan ke kalilo he. Seta melo la inghan hedi, chili kephu anghan he. Ibang hedi ik choi nangjang thip titi aman ke lasi kecheponlo. Di pu pulo na abangke he. Nepei anke netum chekle kle abang kethom aphansi kephu. Ajir ta charni ne detlo. Hem isi isi chephupo pu amat. Iphan kup dan. Labangke hedi, hala abangke netum to dap nangkephu pulo, kethur pen hedi, sok chili nangkephulo, anke anerlo hedi, arni sopikji pu amatsi adap kethur pensi nangkephulo, labangke non kephuji adim lo lake. Ane pai pen ni mu abangke aphrang vang-etlo ma hedi, tum abangke aphrangsi nangphubomlo, lake ingtonglo, lake netum non kephuji adim lo, lake atibit. Lake nemu lo pinso so, anke lake nepei lo. Netum bang phli si kephu. Dak e, e hang dia tu lo, ani tum tu ong tu chili kangtang ong lo. Ding de lo bo. Nang kini le, kinong prap jin bola. Nothing lang tha. Wait a minute. Who are you? Ani keso. Lahai ke di tiplong along nepei si nangke-e ta ho. Hantharvo, hanserong anke bohom non apor pisi mo kechoji aphansi lo. Ne bang choi ke-er si jingchoi tanlo. Ani keso ong hedi sok chili kephu. Choi ari keding chingchoipo kali pute la inghan ichoi arlo nangjangthipo pu amat aphi abangke kephang ok ong lo ke chiplok choklo ne bang ta. First abang ke chingchoi lo, aphi abang ke arni so-ong ma vlog si jo. Iri inghan thik inghan lo chili kephu po. मैं क्या बताऊं? मैं क्या बताऊं? Tractor ma ante. 20 ta vet pini phu ni. 20 ta, adap 20 ta, anerlo 20 ta, 40, 40 vet apeng kelong. Dolang harai ke. Ik. Phu tangdetlo pini ke. Penap si phuthupo. Dak laso bag along along ke ho. Kethap pon non pon aphan. Laso bag. Oh, chok ma klang ma ho. Video lang mesen pute mo like, comment sang pinya de, lapen channel subscribe ik tha. Itum sok e po Honibar arni ke. Pini ke Bristi arni lo mati di. Honibar arni do sok e ji ke. Anta choklo de.